guys, sekarang torang mo kaluar hari ini. Ini tanggal 16 Maret 2024. Torang mo pigi di mana? Hari ini torang mo beking vlog tentang, aduh, ini mic mengganggu, eh. Hari ini torang mo beking vlog, mo makeover kursi yang sudah lama. Kursi, apa depe nama? Kursi yang sudah tidak terpakai, yang sisa rangka. Kong torang mo beking ulang. Jadi, torang mo pigi babli bahan deng ta pe ma, sana ta pe ma. Sana. That's my mom. Kong torang so mo pigi, guys. Torang mo beking tu kursi supaya boleh mo pake ulang. Jadi, ngoni bauni ne, ngoni lia tu kursi. Apakah kursi ini bisa kita perbaiki lagi atau sudah tidak bisa digunakan? Let's go. Torang so sampe, ba ujang lagi. Foto-foto apa? Tu mobil. Ada kertas paser, busa tipis, paku. Oh, ada paku sih di rumah. Tripleks. Ih, mau bilang apa? Oh, yang ada cat minyak putih. Cat minyak putih, yang mana? Thinner. Hah? Boleh tuh. Oh, itu yang thinner, kan? Thinner sebelah. Udah gelap nih. Begini juga kita. Deng kertas paser. Dua justru, kan? Itu apa? Ini kecil. Iya. Set dua, bro. Set dua. Kuas kecil. Sada. Deng thinner. Oh, ini thinner dia. Iya. Kang thinner, mak thinner. Ini apa? Thinner. Kertas paser. Oh, kertas paser yang halus. Kuas berapa inci, Bang? Yang kuas kecil. Itu dang. Yang sedang. Atau kecil sekali? Oh, sedang. Itu satu, itu satu aja. Bukan. Dari sebelah. Dari sebelah. Ah, itu dia. Ya, dia bawa backlight. Deng apa, Kak? Hah? Deng apa, Le? Deng apa, Le? Busa tipis. Ada busa? Busa tipis. Sampe. Hai guys, torang so di rumah ulang. Lia kok di sana gelap, guys. Oh Tuhai, tadi torang ada kaluar baring sih. Ini so gelap. Tidak ada awan biru ya, awan hitam ini. Oh, kan torang so beli apa yang torang butuhkan. Yeay. Torang tadi ada beli thinner, thinner. Uh, ujang. Thinner. Kong busa, eh, busa nda ada. Torang ada beli cat putih karena depe kursi torang mo beking warna putih. Cat putih, kuas, thinner, and kertas paser. Kong sekarang ta mo cek ta pe catatan apakah benar. Tadi ta so pi foto mar nintau kiapa nda ada di galeri. Atau karena kita gugup kong nda dapa lia. Let's check it here. Cat putih, busa tipis, tidak ada, kertas pasir, kain cover, thinner. Sudah no, lengkap guys, lengkap. This is my room, by the way. So guys, sekarang torang so di rumah. Tadi torang ada pi cari depe bahan-bahan di toko bangunan. Kong ada satu yang nda ada, itu busa guys. Depe busa Di sana nda ada, torang mo cari busa tipis, karena nda ada. Torang di sini ada busa, busa tebal. Jadi torang mo potong, mo potong pake piso. Torang biking tipis, oke? Jadi di sini yang torang akan gunakan adalah busa tipis. Ini musti tipis. Torang musti pake di depe tampa dudu. Oke, ngoni so lia to depe kursi tadi bagimana? Dan di sini ada paku. Paku ini mo pake triplex, guys. Triplexnya buat tempat duduknya yang so lobang-lobang itu no, torang mo pake. Kong selain paku ada martelu for mo bapaku, kong ada kuas for mo bacet, ada gunting, mo gunting siprei, ada piso, mo potong busa, gergaji, potong triplex. Depe bahan-bahan ada thinner, kertas paser, cat, seprei, busa, dan rangka kursi yang sudah tidak terpakai. Torang so mo beking, langsung jo, let's go. So dari tadi so basuar. Mar blum klar-klar. Tapi mak so tapotong, guys. Depe jare da tapotong. Oh my God. Da bapotong-potong. Itu kulit yang ja jadi alas-alas apa? Tampa dudu di busa, guys. Tapotong, mar so suru pake plester. Gimana, Pak Iris pegang bagini, kong potong. Set. Itu geli. Dan ternyata tidak semudah yang kita bayangkan, oke? Ini kita so saki kepala skali. Saki kepala, memang saki kepala sih sebelum kita bikin cerita, so saki kepala. Mar karena so rencana, so planning deng ta pe mak, dari tadi malam torang mo bikin ini vlog. Jadi kita musti bagerak. Kong so ujang pe ribut. Kong ta pe mak so ta iris depe tangan. Belum lagi mo paku ini, ternyata tidak semudah yang saya pikirkan ya. Kong baru ini yang dapa lia depe hasil. Tada. Ini depe tampa dudu. Ada lapis spray lobang yang so ukur. Kong da pasang bagimana? Lucunya di sini, guys. Ini torang da pasang deng paku-paku. Kong kalu ngoni pegang, kasiang, ini paku-paku ini di bawah sini memang tajang-tajang.